Ode. Onjus. Za tipika misy diana aminao. Za zegny anisan'ny fahempika zay za. Atiananakà dia tegnanakà ao. Misy tsy haiko lehilahy ty zegny anisan'ny kisehoseho amin'ny quartier-nay ao. Reto izy misy vola. Zay heto sy vola. Ke za tsy hoe jaloux ndraiky amin'antsy hoe za mafana fofa. Tegna mampalahelo za zegny izy raiky misy vola amin'ny tanàna io. Zegny tegna mampalahelo anao. Ke za zegny mitadia raha mahafaty. Izy koa misy aminao tomponao nezaka vola chaque marivo e. Moi misy. O zegny Ny ampamoriky. Fihavanana efa mangozohozo. Toetraigny ny avahizo tegna nampavozo. Tsy he antany aregna efa nanjaka fitiavan-tegna. Tiany izy fo mahazo riziky. Avoaratsy tegna izy mitokiky. Ny fijiaby mivantriky raha ny vijiaby nanjary nijoriky. Karaha io ataon'olo ratsy toetry mitokiky na magnasetry. Tiany antegna mififify izy magnaja tegna ahitany betizy. Koa fa madiodio tsy maloto ikoragna amintegna izy tsy mazoto. Amin'ny fiarahamony tsisy tiany fandraisagna olo jiaby igny rafirafesagna. Tsisy olo ataony tiagna ponany baka tsy mibiagna. Ara tsy apagnahy efa tsy tandry anjahaligny hi tsy mandry. Egi magnano hasanazy antegna hiny karaha voasazy satria tsy aviany toro migaja vava vatagna mangorohoro. Anjontogna antegna tsy tafivolagna antegna hiny karaha fa olo toragna sahiragna mitsipatsipaka ambotragno ao ndraiky izy mitsindratsindraka. Antegna mahatsapa mijaly kotara pa vangony sevaly. Io amizegny izy mahery satria antena fa voatery. Donto antena karaha andrisa koa takako ihany koa fandisa. Malemy antena karaha ankodavitry aody aminany fa miravidavitry sady koa miraviravy mamorery olo mary mpagnosavy. Tsy magnitra mandrandolo ratsy toetra mbala ratsy sora karaha kolokolo. Koa mety mba magnovoajery tsy isan'andra olo atao vorery. Tsy vitan'izy mitokiky olo lavo olo maty koa izy ravoravo. Mpagnosavy tsy mahay miaigny anao mba magnovoasaigny. Olo jiaby tany araiky andianagna toetsy ratsy tsy ahitagna ny asambaragna. Ao le afatra élève maître.